Noj qab nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv tag nrho sawv daws. Hnub no kuv yuav coj koj thiab kuv peb los mus saib qhov chaw ntawm no. Qhov chaw ntawm no yog nyob rau ntawm xeev Vias Cas na, ib txhia tej zaum kuj paub lawm thiab pom lawm, ho ib txhia ho tsis tau paub tsis tau pom. Yog li hnub no kuv yuav coj koj thiab kuv peb los mus saib na. Qhov ntawm no nws yog ib qhov chaw ua si thiab chaw muaj kev lom zem. Ib txhia pom lawm koj yuav paub hais tias yog nyob rau qhov twg thiab yog uas qhov twg lawm. Ho tus tsis tau pom kuv qhia rau koj, tus tsis tau paub kuv qhia rau koj, qhov ntawm no nws yog ib qhov chaw ua si nyob rau ntawm xeev Vias Cas uas peb Hmoob ib txwm hais tias Pas Dej Tauv na yom. Ntawm Pas Dej Tauv ntawm no nws kuj muaj chaw ua si zoo zoo nkauj ib yam li no na. Tam sim no kuv coj koj thiab kuv peb los mus saib txog ntawm lub pas tauv no. Lub pas tauv no yog lub pas tauv uas peb ib txwm hnov tib neeg tham ua ntu zus hais tias loj thiab dav thiab deb npaum nkaus li lub hiav txwv los yog lub pov txwv na, nyob rau Los Tsuas teb. Hnub no kuv zoo siab, kuv muab thaij ua movie rau peb sawv daws tau saib. Tus twg ho twb pom lawm los kuj zoo siab, ho tus ho tsis tau pom los thov nej nrog kuv saib ua ke, ua kev lom zem nyob rau hauv kuv daim clip video ntawm no thiab. Qhov no yog ib qhov chaw ua si na, lub pas dej lub pas tauv no yeej loj loj thiab dav dav kawg nkaus yam li qhov nej pom no. Ces kaum pem no los yeej deb deb dav dav rau puag pem na, deb thiab dav kawg nkaus rau puag pem li lawm. Lawv kuj muaj chaw ua si tib yam li qhov nej pom ntawm no. Qhov no yog ib qhov chaw uas lub pov txwv lossis yog hais tias lub pas tauv uas sawv daws ib txwm hnov tham tham los. Xws li ntau xyoo dhau los tib neeg kuj hais tias kuj muaj dej puv dej loj kawg nkaus li. Tiam sis los rau lub sij hawm no xyoo no cov dej ntuj kuj tsis tshua los nag thiab ces cov dej kuj tau nqig ntau kawg nkaus li lawm. Txij li qhov pom pom liab liab puag tim plawv tim no, qhov no yog tam sim no cov dej nqig tag es nws thiaj li tawm cov av liab liab li no tuaj lawm na. Yav tag thaum dej tseem puv ntau ntau mas nws yeej uas puv tag nrho txij li cov av liab liab uas nej pom no, dej puav leej yeej nyab tag nrho yom. Tab sis mas nws kuj los rau xyoo no ces ntuj ho tsis los nag loj lawm thiab ces thiaj li ua rau lub pas dej no nqhuab lawm na, nqhuab lawm, thiaj li tsis puv lawm. Yog li ntawd kuv muab thaij li no rau peb tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom nkauj tsoom muam tag nrho sawv daws peb saib ua kev lom zem. Ho tus tsis tau paub tsis tau pom, koj xav paub xav pom los kuj los saib tau na. Thaj chaw ntawm no nws kuj yog ib thaj chaw nyob rau Los Tsuas teb. Nws kuj muaj chaw ntoj ncig, chaw tos qhua, chaw ua si zoo yam li qhov nej pom ntawm no na. Kuv muab thaij li no rau peb tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom nkauj tsoom muam sawv daws saib ua ke, ua kev lom zem li no. Zoo siab nrog nej sawv daws los. No yog ib txoj kev uas tab tom yuav nqis mus ua si lawm hauv lub pas dej, xws li yog lub pas dej lawv hu ua lub pas tauv na, lawv kuj ua chaw ua si li no nyob rau hauv ntug dej. Hnub no kuv zoo siab kuv coj nej koj thiab kuv peb los mus saib ua si koom kev lom zem. Kuj ua cov theem ntaiv ntau ntau li qhov ntawm no, nqis rau cov theem ntaiv no mus rau hauv cov tsev hauv no. Xws li nws kuj muaj zaub mov noj, muaj chaw zaum, muaj chaw hu nkauj ua si, muaj chaw caij nkoj zoo nkauj ib yam li qhov nej pom ntawm no na. Yog li kuv yuav coj koj thiab kuv peb mus saib ua ke hais tias hauv no ho muaj chaw ua si zoo nkauj npaum li cas. Tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no peb nqis los txog ntua rau hauv lub tsev noj mov lossis yog hais tias qhov chaw ua si nyob rau ntawm cheeb tsam xws li lub pas dej uas lawv hu tias pas dej tauv nyob rau xeev Vias Cas ntawm na. Tam sim no kuv coj koj peb los mus saib chaw ua si chaw ntoj ncig nyob rau sab ntawm xeev Vias Cas. Qhov no na, qhov no nws kuj yog qhov chaw ua si Zoo zoo nkauj kawg nkaus. Yog tias sawv daws los saum txoj kev ces kuj nqis saum txoj kev no los mus, kab nqis los mus ces kuj los mus li no yom. Ces nws kuj muaj cov chaw ua si rau tib neeg ntoj ncig na. Cov tsev tim no kuj yog tsev noj mov tib yam nkaus li xwb tiam sis lawv ua rau hauv lub pas dej na. Ces nws kuj los no, lub tsev hauv no los kuj yog tsev noj mov noj zaub tib yam nkaus li. Yog li ntawd kuv muab thaij li no rau peb sawv daws saib ua kev lom zem, ua kev paub. Tsoom phooj ywg, tam sim no peb nqis los txog kiag hauv lawv lub tsev no na. Cov dawb dawb nej pom tom no yog cov nkoj uas thiaj li tias yog leej twg caij ua si no ces koj tau mus hais tus tswv ntawd lub no ces caij mus ncig ua si hauv lub pas dej na, lub pas dej loj yog lub no na, cov no yog cov nkoj na. Nyob zoo cov phooj ywg, tam sim no peb los txog kiag ntawm uas qhov chaw uas los ua si hauv pas dej lawm na. Qhov chaw no nws kuj nyob kiag hauv pas dej lawm. Qhov nej pom sam sim ntawm no zoo nkaus li hiav txwv ntawm no nws yog lub pas dej na, lub pas dej peb Hmoob hais tias pas dej tauv yom. Pas dej tauv nws kuj loj thiab dav npaum nkaus li qhov nej pom ntawm no na. Peb saib ces yeej yog ib ntsuas muag thiaj li mus txog rau puag tim ntug los yog twb tsis tau txog na, loj thiab dav thiab deb tag npaum li no li qhov nej pom ntawm no na. Hnub no kuv coj koj thiab peb sawv daws los mus saib qhov no yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus li, los sis yog hais tias cua tuaj ntxiag xwb yeej nyob tau txias zias xwb na. Zoo siab tshaj plaws qhov hnub no tau tuaj nrog nej cov phooj ywg thiab peb sawv daws koom saib pas dej tauv nyob rau xeev Vees Cas no na. Hnub no peb cov kwv tij phooj ywg no na, peb tuaj nyob ua si rau pem peb Hmoob hais tias pas dej tauv na. Pas dej tauv peb tab tom ua si thiab peb los noj mov nyob rau ntawm uas lawv lub chaw noj mov ntawm no na. Qhov no yog ib lub tsev noj mov nyob rau hauv uas lawv ua rau hauv lub pas dej na. Kiag rau hauv pas dej, lub pas dej, pas dej tauv no. Hnub no kuj yog ib hnub tshav tshav ntuj kawg nkaus li na. Pom deb deb tshiab tshiab qab ntuj tshiab si xwb na. Peb tab tom mus ua si los los txog no tab tom 4 yog no thiab, 4 yog no tab tom hais tias yuav los noj mov, los noj mov ces peb tab tom los ntes qhov no noj mov na. Ntes qhov no noj mov. Lawv kuj muaj chaw ua si zoo li qhov no. Sab no mus rau toj no, lub saum no kuj yog tsev noj mov thiab. Kuv mus tso rau nej saib na. Deb kawg nkaus ib ntsuas muag li no rau puag pem lawm na. Deb tshaj plaws li no na.